السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا. صدق الله العظيم. Yang dewek tiang hormati dan muliakan, Kakanda Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Sani'in, mudah-mudahan beliau tekican sehat walafiat bersama para remaja, panitia, nggih masjid, pengurus masjid, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya jamaah hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam niki, pelungguh sami masih diberikan nikmat nggih yang sangat besar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, nikmat iman, sehingga pelungguh sami bisa menghadiri acara nggih perayaan Nuzulul Quran yang dilaksanakan pada malam niki, yang mudah-mudahan asbab kehadiran pelungguh sami eleq majlis niki, mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan maghfirah dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya, salawat serta salam marilah kita lantunkan kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita sama-sama membaca salawat Badar. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل lil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Marilah kita baca salawat tibbil qulub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Lam ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Ha, niki aran salawat Jibril, nggih. Kadang-kadang baca salawat, Ibu. Iye pengendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Zayyinu majalisikum bis salati alayya." Bahasa Nabi, "Hiasi majelis-majelismu dengan salawat." Dalam sebuah riwayat, "Zayyinu buyutakum," nggih, "bis salah wa bitilawatil Quran." Hiasi rumah-rumah kalian bis salah, dengan banyak-banyak membaca salawat, wa bitilawatil Quran, dan hiasi rumah-rumah kalian dengan kita memperbanyak membaca Al-Quran. Karena para jamaah sadaya tiang hormati, bagaimanapun indahnya, bagaimanapun bagusnya rumah kita, kalau rumah kita tidak kita bacakan Al-Quran, tidak kita tempati untuk membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada bedanya rumah kita dengan kuburan. Yang akan berbahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wala taj'alu buyutakum kubura." Jangan engkau jadikan rumah-rumah kalian sebagai kuburan, seperti kuburan. Tiang pelungguh sami sunyi dari Al-Quran, sunyi dari salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari hiasi majelis tiang pelungguh, rumah tiang pelungguh dengan salawat kepada Nabi. Karena barang siapa yang tiang pelungguh sami rumah kita, kita bacakan Al-Quran, tiap waktu kita bacakan Al-Quran, kita baca salawat di rumah kita, maka rumah kita, ahli rumah tiang pelungguh sami akan menjadi sakinah, mawaddah, warahmah, atau saq tesingkat aran samawa. Mangkin niki araq doang singketan. Samawa, napi kepanjangan? Sakinah, mawaddah, warah. Nah, silaq amun mele gedeng niki tiang pelungguh dame sentosa. Amun kayun gedeng pelungguh sami niki sakinah, mawaddah, warahmah, keluarga sakinah, silaq tiang pelungguh jadikan rumah kita sebagai tempat untuk kita baca Al-Quran. Maka seringlah kita dengar Rasulullah mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Kembeq Rasulullah bebase kene baiti jannati, walhal padahal Rasulullah rumahnya biasa-biasa saja. Nggih, dalam sebuah riwayat Rasulullah niki para jemaah, gedeng beliau hanya berukuran 6 meter. Nggih, kali 7 meter niki sangat kecil para jemaah. Gedeng Rasulullah iye kodeq para jemaah. Gedeng Nabi hanya 6 meter lawan 4 meter, ada yang mangkat sisip. Nggih, para jemaah, baraq nikilah siq kodeqan gedeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah niki gedeng sederhana. Jari tekanan para jemaah lulun kurme, atap lulun kurme, dan nggih taoqan beliau niki mensariq lasahan beliau terbuat dari anyaman daun kurma. Laguq kenapa Rasulullah sering beliau mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku"? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun rumahnya sederhana, tapi beliau selalu membaca Al-Quran di rumah beliau. Beliau selalu hiasi rumah beliau dengan bacaan salawat, dengan membaca Al-Quran, dengan beliau salat-salat malam. Nikilah kenapa Rasulullah mengatakan rumahnya adalah bagaikan surga. Laguq mangkin para jemaah ampurayan, banyak rumah-rumah orang Islam, care mangkin para jemaah bedoen TV, beleq TV para jemaah. Banin beleq TV baraq ke beleq lawak. Nggih? Gerobak lemari ni Allah sampai engkah atep engkah lemari. Pire ajin tiang pelungguh sami perabotan balet, laguq Al-Quran ndeq bedoe leq balet. Nauzubillah, summa nauzubillah min. Araq dengan sugih balen, Bapak, TV naraq, Al-Quran ndeq bedoe ite. Niki ampurayan para jemaah. Dalam sopoq riwayat napi base Nabi, rumah yang ditempati untuk bacaan Al-Quran, untuk membaca Al-Quran, malaikat-malaikat di langit memandang rumah itu bercahaya di langit seperti kita melihat bintang di langit. Nikilah rumah yang ditempati membaca Al-Quran. Angkaq silaq tiang pelungguh, apa sebab tiang pelungguh sami abot baca Quran? Apa yang menyebabkan mulut kita tidak bisa abot baca Al-Quran? Iya bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampurayan ibu-ibu. Araq dokter mangkin meneliti. Pire kali ngeraos dengan nine sejelo kance dengan mame. Ternyata dengan nine niki kali ngeraos sejelo 700. Iya kali ngeraos sejelo 700 kali, dengan mame jaq baruq nah 50. Ah, ike dia. Luar biasa dengan nine. Nggih, nyeken ngaji masih ngeraos. Hah? Tetu. Ngeraos dengan nine niki, nyeken ngaji ngeraos. Araq batur leq deket, ih, kacen ngeraos. Tuan Guru nuah tipaq, oh, ni, oh, ni. Luar biasa. Tiang pelungguh sami, pire kata basen dokter kene meno niki nenten ulama. Dokter meneliti pire kali ngeraos dengan nine sejelo semalam niki 730 kali dia berbicara. Saq normal lah niki. Ndeq taon ha anu ndeq ha pakuq-pakuq jaq anu nggih. Ha normalan. Kali ngeraos dengan nine niki 730. Kali ngeraos dengan mame sekitar ya 50-an. Nggih, ya kedian kali dengan mame ngeraos. Niki para jamaah membuktikan bahwa tiang pelungguh sami, ye siq kuat ngeraos sejelo semalam. Laguq masalahan mangkin raos atau ucapan perkataan kita itu mendapatkan pahala atau dosa. Unikane niki mendapatkan pahala atau yang kita bicarakan Al-Quran atau apa? Ye masalahan mangkin laguq lueq dengan niki samun raos demenan raos-raos dunie, nauzubillahi min zalik. Nggih, lahwun, raos saq ndeq naraq manfaat, ndeq naraq paedah. Wah malik mangkin para jamaah ampuraya. Mun araq pengajian, mun araq dengan ngaji leq masjid, ie doang jari masalah niki. Tiang mun tame bulan puase enggaq ambe unik teketuan si jamaah nike bingung kisi. Ape unin ngenuanan, Ibu? Nunasan jari Tuan Guru. Ape jaq hukum dengan ngaji kadu speaker no leq masjid kebeleq unin ketengil kentok kuning ti. I tengil kentok, ndeq ape setan, ha tengil kentok mun dengah Al-Quran. Nauzubillah summa nauzubillah min zalik. Tiang pelungguh ampuraya ni, Bu, dengan barat Amerika mangkin sedang naik-naiknya Islam di sana. Di bagian Eropa, dengan barat mangkin niki luar biasa. Melonjak Islam di sana. Hampir setiap hari orang yang masuk Islam puluhan bahkan ratusan orang mualaf di bagian barat. Karena apa? Karena mereka suka mendengarkan Al-Quran. Ketika mereka mendengarkan Al-Quran, mereka menangis, meneteskan air mata, terharu mendengar Al-Quran. Lalu bagaimana dengan umat Islam yang kita, kitab sucinya adalah Al-Quran, sedangkan banyak orang yang komen ketika ada pengajian atau orang tadarusan di masjid? Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Ndeq ape ie manik Allah Taala, tande dengan beriman araq lime, Bapak. Mun ndeq araq saq lime jaq ndeq ie wah dengan beriman niki kurang iman. Engan tingkatan pelungguh niki ada lime. Ada namanya muslim, ada namanya mukmin, ada namanya mukhlis, yang keempat namanya muhsin, yang kelima muttaqin. Nah, mbe tao tingkatan mangkin apakah muslim, mukmin, mukhlis, muhsin atau muttaqi? Demuq tingkat pire taoq mangkin? Tingkat sekeq atau tingkat lime tie? Tingkat empaq atau kelas telu? Tiang pelungguh saq penoq mangkin, lueq dengan niki sekedar muslim saq lueq mangkin. Amun muslim niki jaq kelas sekeq, Ibu. Mbe aran dengan Islam? Dengan Islam, apabila dia sudah mengucap dua kalimah syahadat, maka dia dikatakan orang Islam, tapi bukan orang mukmin. Orang mukmin adalah orang yang tatkala dia mendengar kalimat-kalimat Allah berkumandang di masjid-masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dengan azan, nggih, wajilat qulubuhum, maka hatinya bergetar. Nasa mun dengah azan pelungguh begetar ate ta ndeq? Getar uni. Begetar mun masin begawe ya. Bareh juluq uni. Mah paling parah malik, Ibu. Araq dengan dengah azan niki, ya Allah, siq meriq. Sampen kene marbot, aran bat masjid tebalik. Mun kene marbot, eh, marbot uni nangkaq anje badang anak speaker, laeq uni ti. Lemaq je balik kembe anak timus sekali uni ti. Mun balik ni si marbot, tao ane meno memsaq terganggu lalu. Mun poter andang timuq, timuq masjid. Ngomen saq timuq masjid tebalik. Wah, kena-kena tao neba tandangan wi na timuq lin balik ke nun ti. Nauzubillah min zalik. Akhir para jamaah mbe kandang meno. Angkaq nendeq pokok andang timuq jaq daye be andang, din wah andang daye uning ti. Daye andang. Mulai din wah andang daye, nani daye lalu andang macem limpoter anu uning ti. Lemaq jaq lauq andang speakeran, macem andang poter anu ni. Demen andang lauq, ngomen sale lauq. Yauq marbot uni nangkaq memaq ngebang tutu-tutu andang, speaker tie tetalih uni nentaran dengan tindoq tedem uni kengandu tekuni. Melemaq jaq anu bai menintan pentun be speaker tie marbot uni. Mun pentun speaker anu, gara-gara ape tengil dengah azan. Maaf, maaf, para jamaah, kemarin tiang pelungguh sami menyaksikan, nggih, di Qatar niki para jamaah mengadakan perlombaan nipi sepak bola kelas dunia. Niki kan, uiq niki dengan barat leto jok niki ape aran Qatar menyaksikan, nggih, sepak bola. Laguq lueq ternyata orang-orang Kristen, orang-orang non-Muslim yang menyaksikan Islam di sana, ketika mereka mendengarkan azan, ndeq lalu tiang pelungguh sami boye main bal, lalu onjok tu masjid lain tamu. Dia mendengarkan, hanya ingin mendengarkan azan. Bahkan sampai telu empat kali ngebang, suruq marbot ngebang, ngebang ane malik unin. Aku bem kepeng unin. Si demen dengah azan. Niki dengan Kristen, laguq kembeqn dengan Islam, kenang tiang pelungguh sami, padahal mayoritas, bahkan Menteri Agama kemarin-marin mengatakan, tolong, nggih, untuk toleransi, uni nu, suruq pekodeq menoq ote speaker. Mutoaq. Nauzubillahi min zalik. Ndeq ie tenaq tekadu toleransi, toleransi ape? Kecuali misal mun leq Bali taoqn misal, karena ada umat Islam, ada orang Hindu, maka nyocok toleransi. Laguq tekan umat Islam doang niki masalah nanti. Angkaq mun ndeq mele dengah azan tu, tembalik tu gawah ti. Ah, iye taek tensi doang aku nani-nani ni. Engan sang iye beo ni teketua. Saq kedue pertanyaan terus mau kene ape? Berembe hukum dengan ngaji leq masjid kadu speaker tong guru ni? Ape hukum enti? Ye kanggo, ye tesuruq. Kembeq lantaran para jamaah tiang pelungguh dengah Al-Qur'an niki kan mauq pahale masalah. Al-qari wal mustami' fil ajri sawa. Bahasa Nabi, orang yang membaca Al-Quran, wal mustami', dan orang yang mendengarkan Al-Quran di rumah mereka, fil ajri sawa, pade mauq pahale. Niki para jamaah yang baca Al-Quran, din tao. Dengah Al-Quran, din demen. Mape jari kentok, enti. Nauzubillahi min. Ndeq ape Al-Quran ye bit syafaat lemaq. Allahummarhamna bil Qur'an. Bareng-bareng. Waj'alhu lana. Wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna min nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna watahu al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Niki baruq nyeken saq mulai baruq tebace ayat-ayat suci Al-Qur'an. Bedengah nape basen beliau, ayat Al-Qur'an sin bace siq beliau baruq. Al-Mukarram, ape base? Al-Qur'an niki adalah jari oah. Nggih, napi manik Deside Allah dalam Al-Qur'an? Nggih, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin." Sesungguhnya manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kami telah menurunkan Al-Qur'an kepada kalian. Ma huwa syifaun wa rahmah. Al-Qur'an itu sebagai wa syifaun, sebagai obat, wa rahmah, dan sebagai rahmat lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Jari Al-Qur'an niki, Bu, ndeq sekedar mut bace mauq pahale doang. Bahkan orang yang mendengarkan Al-Qur'an, orang yang menyimak Al-Qur'an, hatinya tiang pelungguh saq sakit niki yang tekican selah penyakit zahir, penyakit batin, amut bacen Al-Qur'an tenang ate enti, Bu. Nikilah kemuliaan Al-Qur'an. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin. Kan iye manik Allah. Kami menurunkan Al-Qur'an, manik Allah, ma huwa syifa. Iye jari oat Al-Qur'an niki, Bapak. Iye jari oat. Angkaq napi-napi sakit bace Al-Qur'an, insyaallah sehat, Ibu. Tiang pelungguh aten sakit, nggih, bace Al-Qur'an, insyaallah ye tenang. Susah bace Al-Qur'an. Oat galo, oat macem, stres, setruk, ape jaran niki. Bace Al-Qur'an. Niki ibu-ibu. Maka tiang pelungguh sami, paling ngendeqen para jamaah, amut tiang pelungguh sami merasakan susah, bace Al-Qur'an. Maka insyaallah Al-Qur'an iye jari oat. Iye pun bebase Nabi, "Alaikum bisyifa'ain," base Nabi, amun sakit due macem jari oat, teturunan siq Allah Ta'ala. "Alaikum bisyifa'ain, al-asal wal Qur'an." Araq due bau jari oat. Napi oat niki? Saq due, base Nabi adalah al-asalu, pertame madu. Madu niki jari oat. Saq kedue adalah wal Qur'an. Angkaq ape-ape am sakit, Bapak Ibu, niki oat. Al-Qur'an kance madu ti. Ibu, Ibu, araq madu tebale? Demen madu? Tepemadu? Angkaq am jari demen lalo bemadu no, Ibu. Ibu, Ibu, ye kanggo semame bemadu atau ndeq? Ye beleqan onim kembeq. Ye kanggo atau ndeq? Ning kanggo ni. Ain Qur'an kene meno. Nggih. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa, kanggo dengan mame merariq. Sekeq, due, telu, empat. Kembeq em ndeq mele no, Ibu? Araq doang ngene, ndeqn tao adil lo. Ndeqn tao adil, ketawa meno. Ndeq teman baim coba. Al-Qur'an kene meno. Laguq lueq nggih, lueq wah dengan nine ndeq setuju niki. Laguq sampunang miaq bebase tiang pelungguh ndeq kanggo niki para jamaah, karena Al-Qur'an kanggo, kanggo bemadu atau ndeq, Ibu? Kodeq kanggo anu. Angkaq ndeq naq merariq bejangkep selaki am, ikhlas sematun ndeq? Araq muk cerita ibu-ibu. Kan kelas model dengan keluarga araq empat tu ning. Araq semame pacu, senine ndeq pacu, Nabi Nuh. Araq semame ndeq pacu, senine pacu, Fir'aun. Semame jahat, senine dengan soleha. Araq saq model, nggih, baraq napi aran niki, Abu Jahal, Abu Lahab. Senine ndeq pacu, semame ndeq pacu. Nggih, Abu Lahab. Senine dengan kafir, semame kafir. Ndeqn pacu. Saq paling ideal adalah keluarga Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim semamen pacu, seninen masih pak. Menunasan ibu-ibu, paling solahan kan keluarga Nabi Ibrahim. Mbe rian tiang pelungguh sami, Fir'aun niki, Bu, seninen pacu laguq semamen ndeq pacu, atau Nabi Ibrahim senine semamen pacu, mbe meleq? Laguq tepemadu. Hah? Angkaq Nabi Ibrahim ibe madu dengah. Ere akan jari seninen Firaun. Ere nak jari seninen Firaun, pokokne ndeq tepemadu. Nauzubillah min zalik. Nikilah ibu-ibu saq dayaq tiang hormati dan muliakan. Jari naraq due saq bau jari oat, Ibu, base Nabi yang sakit niki, dua obatnya. Pertama adalah al-asal, madu, yang kedua adalah Quran. Kembeqn madu bau jari oat, Ibu? Lantaran dalam sepuq riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada lebah niki. Ngeraos Nabi kance lebah, atau ape basen pelungguh sami, matulani. Tengeruha. Ie kancen ngeraos Rasulullah, ie base Nabi jok lebah niki, "Wahai lebah," base Rasulullah, "kembeqn jaq mateng laloq madu? Padahal kembang sari-sari pati kembang mumkaken, laguq kembang niki kan ie lain-lain, araq saq mateng, araq saq pait. Ndeqn selapuqn kembang eno ie mateng doang, jepun kan ndeqn mateng. Laguq kembeqn madun, nggih, ape lebah niki selalu manis?" Akhirnya, ape unin lebah niki bejawab, "Mem taoq nampen madu, ape, nape madu niki, lebah niki, madu saq sugul eleq, ape aran niki, eleq lebah niki selalu mateng, Ibu, lantaran setiap peniaq keloq kaken niki, saripati bunga niki selalu membaca selawat kepada Nabi Muhammad." Selama ie, angkaq mun tiang pelungguh meriap, Ibu, memeriap niki, Bu. Ndeq bace selawat, amun meriap nasi kanduq, bace selawat, sallallahu ala, ie entan dengah, nyapu bace selawat. Ni ape ni? Ke mana, ke mana, ke mana? Ku harus mencari. Ya Allah. Nah, rasa menyanyi mangkin. Sule numbaq anaken. Sakitnya tuh di sini, di dalam hatiku. Sakitnya tuh. Nauzubillah min zalik. Bace selawat, meriap bace selawat, tadin berkah periapan te. Ndeq jaq mateng tiang pelungguh kotoran baraq lebah saq baruq niki, tapi paling ndeq membawa barokah. Kan aneh bin ajaib tiang pelungguh mutiaq kalah isiq lebah niki, madu niki batulani. Karena tiang pelungguh sami adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue, saq bau jari oat adalah Al-Quran. Araq dengan sakit, Ibu, dengan sakit stroke niki. Tebacean Al-Quran laguq yakin inti niki, yakin. Alhamdulillah sembuh. Sekedan tebacean para jemaah tiang pelungguh sami. Angkaq ian pen ibu-ibu, kan wah araq doang dalam Al-Quran niki. Amun tiang pelungguh sami, Bu, yaq nganak kan, mun dengan toaq-toaq laeq nganak niki. Tesuruq bace, ape, Alam Nasroh. Nggih, Alam Nasroh tebacean telu kali, ie sin tepenem dengan saq nganak, insyaallah kejelapen sugul, Ibu. Ie bace niki mem nganak, Ibu, nggih. Wah, laguq angkah nganak, ni wah totoq doang hadir ni. Al-Quran niki para jemaah bau jari oat. Mem nganak ie bace niki. Adin ndeq lelah laloq tiang pelungguh ngenjen. Ne laguq ni mule pelajahi endah bapaq-bapaq ni membedoe sebinian ye niki harus tao nggih, tao ape oah ten dalem Al-Quran niki harus tao. Misal mun naq nganak senine niki harus naraq ayat te tapal sitaq bace. Alam Nasroh niki bacean, Ibu. Alam nasroh laka sadrak. Mo ye sit penem tiang pelungguh sami dengan saq nganak, insyaallah jelap ben sogoq. Niki araqan bagian daye, Ibu, nganak senine tengah malem. Ndeqn wah lalo ngaji, ndeqn tonan bace. An pete belian, ndeqn araq. Anjok tu dokter rumah sakit tu jam 1. Mahir semame doang kaye kancen due. Seninen bado ado, aduh, aduh, unin senine. Mun pugut pegat semamen para jamaah. Mun salaq mun demak, ton betegal seninen, mun penoq semamen, mun tegel, aduh, unin semamen, sakit nari, unin lepas-lepas. Salaq ton mun petoqon. Nggih, salaq mun ton betegel. Lain mun antuq. Mun aneh ariq, njen ariq, njen ariq, wah, aneh sugul bulun ti ariq, uni mun demak bulun, maka emparan ulun anakan sugul. Emparan bulun kanakan, mun bulun semenoq seno mun antuq. Aduh, uni senine seri sakit tie. Nauzubillahi min zalik. Yang penting pelungguh sami, Quran niki lengkap, Ibu. Mut mele tiang pelungguh sami senang bace surah Al-Waqiah. Muraq rezeki ente para jemaah. Bace Waqiah istiqomah. Amun araq dengan meriq niki para jemaah bacean tiang pelungguh sami, napi Al-Falaq. Amut mele tiang pelungguh sami niki para jemaah mauq pahale baraq pahale dengan saq napi unin tepara niki bace Al-Quran 30 juz, bace Qul huwallahu ahad telu kali. Amut mele pahale tiang pelungguh sami baraq pahale dengan qiyamul lail, baraq pahale dengan saq bangun malam Lailatul Qadar, bace inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wah araq doang dalam Al-Quran. Dan pernah diteliti oleh dokter para jamaah, para ilmuwan. Niki ilmuwan niki para jamaah mun teliti. Tiga aiq para jamaah takaq gelas nike tiga air. Pertama aiq Zam-Zam, aiq puteq kance aiq puteq. Sin teliti. Aiq Zam-Zam niki sin teliti. Ape beden kance aiq-aiq biase? Akhir para jamaah saq dewek tiang hormati, saq sekeq niki aiq Zam-Zam, saq kedue niki sin bacean Bismillahirrahmanirrahim. Saq ketelu njaq ndeqen bacean. Ternyate para jamaah saq dewek tiang hormati, setelah diteliti, aiq saq tebacean bismillah kance saq ndeq niki bede ruen warnen, bede molekulen dalam aiq niki. Ye siq ajaiben, sehingga orang itu masuk Islam karena itu. Dan niki para jemaah, maka setelah diteliti, aiq saq ketelu niki aiq Zam-Zam, mun telitin kance aiq saq tebacean bismillah, niki sama persis molekulnya seperti mutiara, seperti berkilauan niki. Luar biase berembe enteq rue niki ampurayan. Mun teliti nisiq supala taran mikroskop. Niki para jamaah luar biase. Nikilah keutamaan dengan saq bace bismillah. Yang petesuruq setiap tiang pelungguh sami yaq ngenem bace bismillah. Adin kembe, Bu? Adin air yang masuk ke dalam tubuh tiang pelungguh sami niki bisa menjadi obat. Nah, iye tujuan Al-Quran niki, Quran diturunkan sebagai obat. Saq kedue, Al-Quran niki diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hudan, sebagai petunjuk bagi tiang pelungguh sami, nggih, saq girang tiang pelungguh sami niki para jemaah, saq bace Al-Quran niki, adeq tebeng petunjuk, hudan linnas, menjadi petunjuk bagi manusia. Ni jalan saq solah, ni jalan saq lengeq, itulah fungsi Al-Quran. Warahmah, Al-Quran niki adalah sebagai tiang pelungguh rahmat bagi orang yang membaca Al-Quran dan mengamalkan isi Al-Quran. Angka silaq mangkin, dari mangkin malam niki, tiang pelungguh sampai seterusnya, baik bulan Ramadan maupun di luar bulan Ramadan, hendaknya tiang pelungguh memperbanyak membaca Al-Quran. Base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'al Qur'an wa huwa qaimun fis salati bi kulli harfin, bi kulli harfin falahu," nggih, "mi'atu hasanah." Barang siapa yang membaca Al-Quran sedangkan dia dalam keadaan salat, maka setiap satu huruf diganjar, dibalas oleh Allah 100. 100 pahale sehurup. Amun dengan man qara'al Qur'an, nggih, fi ghairi shalah wa huwa ala wudu'in, Sai-sai baca Al-Quran, ileq duah sembahyang, sedangkan dia dalam keadaan berwudu, maka bikulli harfin, setiap satu huruf, falahu ajru, nggih, khamsun, nggih, wa isyrin. Nggih, 20, khamsun, nggih, wa sab'in. Nggih, aparan 70, 57. Niki pahale tiang pelungguh sami, pahale baca Quran mut nyeket teleq duah sembahyang, tiang pelungguh sami baca Al-Quran dalam keadaan berwudu. Sedangkan sai-sai baca Quran bi ghairi wuduin, ndeq naraq wuduun, baca Al-Quran, laguq ndeq tegel engkandeng kanggo mut tegel. Baca Al-Quran, kanggo, walaupun ndeq araq wudu, laguq kedian mut pahale, setiap satu huruf, nggih, pahalanya adalah 10. Setiap satu huruf dibalas 10 side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah angka silaq baca Al-Quran, baca Al-Quran, sehingga tiang pelungguh Al-Quran niki akan menjadi cahaya, nuran wa hudan wa rahmah. Ia jari petunjuk bagi tiang pelungguh sami. Angkaq laguq mangkin para jamaah ampuraya niki biase kan, amut baca Quran, paling beleq pahalen saq tebaca Al-Quran nyeket sembahyang kan, bahasa Nabi baruq, bikulli harfin mi'atu hasanah. Setiap sehuruf mut sembahyang niki tebalas pire baruq? 100 side-side Allah. Laguq lueq mangkin mun dengan beluan tan baca ayat terawih niki, ya Allah, sebajang-bajang niki. Enggaq amun teleq, tie jari imam jah setum, wah tie uni enti. Kesekat, naq ruku anteriq petelun maq. Maraq anjok masjid, demen jok masjid para jamaah letun sembahyang terawih. Laguq demen naq ruku imam ampun toe. Ie entan sembahyang, kembeq tiang pelungguh sami perekengan laloq. Padahal leq bulan puase doang tetiaq gaweq aran sembahyang tarawih niki para jemaah. Nikilah para jemaah. Laguq saq lebih parahan malik lueq mangkin anak muda, anak muda. Nggih, tiang pelungguh sami niki sembahyang tarawih ndeqn mele. Ngiring sembahyang tarawih, sembahyang Ise berjamaah doang ndeq. Iring tegel HP tu duah para jemaah. Nauzubillahi min zalik. Nikilah ruen bije jari mangkin. Boleh maq demen hari raye ni paling julu jok masjid ke seolah londong. Kesolah pakaian, mun ndeqn ketet capen endah. Terawih ndeq, puase ndeq, nggih. Mun paling julu jok masjid. Ampuraya niki para jemaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan. Amun baraq niki tadahan para jemaah, tiang pelungguh sami harus mangkin, nggih, bije jarin tiang pelungguh sami niki, nggih, beng, peringetan ibu-ibu, ite saq jari dengan toaq. Adeq tendeq tiang pelungguh merdose. Mangkin lueq teleq kanak bajang ibu-ibu saq ndeq puase mangkin. Padahal puase adalah perintah Allah dalam Al-Quran. Nah, niki para jemaah. Yang kan bebase Buya Hamka niki, ape basen Buya Hamka? Amun mele teleq dengan saq beriman, basen beliau, amun mele teleq dengan Islam, jaq tereq lemaq hari raye, basen beliau. Amun mele teleq dengan mukmin, jaq basen teleq sembahyang subuh. Mun dengan saq leto sembahyang subuh berjamaah niki, sembahyang lime waktu sin gaweqan berjamaah, ie aran dengan mukmin, basen beliau. Laguq amun sekedar lemaq taoqn dateng hari raye, ie aran dengan Islam. Mbe lueqan Islam atau Muslim, mukmin? Islam atau Muslim, mukmin? Islam. Ie saq lueq mangkin batur Islam, laguq ndeqn dengan beriman. Nah, mudah-mudahan para jemaah tiang pelungguh sami terus adeq saq istiqomah baca Al-Quran. Base Nabi, "Man qara'al Quran," sai-sai saq baca Al-Quran, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "hatta ya'tiyakal maut," sampai ninggal dunie tetep istiqomah baca Al-Quran, Ibu. Nggih, lemaq yen tekican, nggih, waktun saq meninggal dunie, nggih, hajjatul malaikatu ila qabrika. Lemaq demit mate tiang pelungguh sami, yan leto malaikat, leto haji, yan leto ziarah malaikat jok kubur tiang pelungguh sami, kama, nggih, tahajjul mukminin ila baitikal haram, ila baitil haram. Yan tekican dengan saq istiqomah baca Al-Quran niki, yan tekican teboyaq kubur siq malaikat, seperti layaknya orang yang beriman pergi untuk ke Mekah melaksanakan ibadah haji. Ye entan yaq lueq malaikat lemaq yaq litu ziarah boyaq kubur tiang pelungguh sami. Laguq ampurayan zaman mangkin, Ibu, bije jari tiang pelungguh sami lueqan saq kelebet teleq HP dait Al-Qur'an. Lueqan tatiang pelungguh teleq TV dait Al-Qur'an. Padahal ie basen Al-Imam Al-Ghazali, "Laisa bimuhibbin lillahi subhanahu wa ta'ala man laisa lahu salasu khisalin." Ndeqman teparan dengan cinte jok Allah Taala mun ndeq araq saq telu basen beliau. Pertame adalah al-awwalu kalamullah ahabbu ilaihi, nggih, min kalamin nas. Pertame tande dengan cinte jok Allah Taala telu. Mun ndeq araq saq telu jaq kurang tat cinte jok Allah. Pertame adalah kalamullah ahabbu ilaihi. Kalam Allah, manik Allah lebih dia cintai, lebih dia sukai, nggih, min kalamin nas, dari ucapan manusia. Laguq lueqan, mangkin lueqan tedengah tiang pelungguh sami raos batur dait manik Allah Taala. Nah, nikilah para jemaah, eleq kesempatan niki silaq. Pelungguh bapak-bapak baca Al-Qur'an. Ibu-ibu baca Al-Qur'an nggih, Bu? Napi tamalan mangkin Al-Qur'an, baca selawat lueq-lueq. Karena kembeqn para jemaah, Al-Qur'an niki akan memberikan syafaat. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Al-Qur'an akan memberikan syafaat, nggih, di hari kiamat bagi orang yang membacanya. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala karena asbab kita membaca Al-Qur'an. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak yang dah baca Al-Qur'an, Bapak, nindiqn bulan puase doang tem baca Qur'an. Ni maaf-maaf, bapak-bapak sedayak tiang hormati dan muliakan. Amun buye berita je, ya Allah. Kembeq tademan lalo buye TV niki, mut buye HP, mut buye Qur'an janu kesekan tiang pelungguh sami. Mut ngandut jelap lelah, jelap pendaq. Mun bau endah ibu-ibu tiang pelungguh sami, mun bedoe bije jari niki ajahn Al-Qur'an, mun suruq napal Al-Qur'an endah ibu. Ie jari generasi, ie jari tiang pelungguh sami, ie ater lemaq waktu meninggal dunie, waktu meninggal dunie. Niki ampurayan araq niki. Jari haji para jemaah. Oleqn haji. Ndeqn araq bae apalan ayah, datengen bale oleqn sehaji tesuruq jari imam. Ndeqn wah bace Qur'an ndeqn gene. Kebetulan oleqn haji tesuruq jari imam. Mun ndeqn tao lain ayat. Bacen Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bingung nape jari ayat? Munggaqan mun enget Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratil ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Uni. Bingung ngan jamaah, yao angkaqan doli entan tutuq Yasin tie. Yan kene amin, wah at ngamin baruq uni. Laguq kedung saq doli entan tutuq at ngamin, amin. Merubah ayat saq lainne. Ape jari ayat? Ara'aital ladzi. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lilladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, telu kali teken amin. Mun salin ayat saq konteqan malik. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mupendaq laloqan makmum eleq murid. Senamin-namin diriq. Ane ruku be ane uni, ane menun. Allahu Akbar. Demen nganjeng saq kedue, tutuq waladdallin, amin. Mun baca Al-Kafirun, Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Angkan jari nini tutuq tum-tum diriq nunin. Angkan araq talain temuri nunin. Ndeq tao nuning ni. Ane mun ndeq tao jaq Allah. Kuasen Allah Taala, ayat-ayat konteq masih ndeq ndait. Kembe nampen barang niki, Bu? Lantaran kurang entat tiang pelungguh bace Al-Qur'an. Aruan dengan-dengan Kristen mangkin lueqan paham tentang Al-Qur'an dait ite saq jari umat Islam. Maka mudah-mudahan leq kesempatan malam niki, mudah-mudahan kita semua gemar untuk membaca Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah obat, Al-Qur'an adalah huda, petunjuk, wa nura, dan Al-Qur'an sebagai cahaya. Di dalam sopoq riwayat, araq 10 aran Al-Qur'an niki, laguq ni mungkin malam niki nenten bau sitiaq napi aran niki, sembih niki para jemaah, karena waktu niki sudah malam. Mudah-mudahan napi saq muq sampean niki ada manfaat dan barokahnya, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Al-Mukarram Tuan Guru Haji Rafsanjani yang sudah menyampaikan uraian hikmah dari perayaan Nuzulul Al-Quran. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tadi bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari dan kita semua bisa lebih giat untuk membaca Al-Quran terlebih di bulan suci Ramadan samangkin. Inggih bapak-bapak, ibu-ibu hadirin, jamaah yang dirahmati Allah, acara selanjutnya yakni doa. Dalam hal ini kami mohon kesediaan Al Ustaz Sani'in, kepadanya tiang dawega. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita bersama-sama memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa qulubina wa azwajina wa auladina wa banatina wa dzurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Allah ya Salam, antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Sallimna ya Salam wa sallim dinana wa sallim islamana wa sallim tauhidana wa sallim i'tiqadana wa sallim arwahana wa sallim ajsadana wa sallimna wa ahlina wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim. Nas'aluka ya Allah bi barakati hadha syahril mubarak wa bi barakati lailatil mubarak. Nas'aluka ya Allah habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma rzuqna khairal qadar wa khairal qada wa khaira ma jara bil qalam. Allahumma ya Allah ij'al jam'ana hadha jam'an mubarakan marhuma wa tafarruqana ba'da hadha tafarruqan hasana ma'suma. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ta'abbudana wa takhassu'ana wa tadarru'ana wa tammim taqsirana wa taqabbal hasanatina wa kaffir an sayyiatina ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat jamaah sekalian, marilah kita tutup dengan bersama kita bacakan kepada seluruh jamaah yang mengadakan perayaan Nuzul Al-Quran niki nggih. Mudah-mudahan selapuq antican selamat sehat wal afiah, tetap iman Islam, berembe ilmu, berembe amal, berembe rezeki saq halal, sehat jasmani rohani, terhindar leq selapuq balaq, cuba bala, fitnah, musibah, dan mudah-mudahan sesuai pengajian atau tausiah sampun tiang pelungguh sami pirengin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami sebagai ahli Al-Quran, orang-orang yang sering membaca Al-Quran dan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada Al-Maghfur lahu Bapak Soeharto dan seluruh jajaran yang membuat masjid niki. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, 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 ya rabbal alamin. Terima kasih kami ucapkan kepada Al Ustaz Sani'in yang sudah memimpin untuk pembacaan doa pada malam hari ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin jamaah yang dirahmati Allah, dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara peringatan Nuzulul Al-Quran 1444 Hijriah pada malam hari ini. Kami mewakili atas nama Badan Kemakmuran Masjid Miftahul Jannah mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kerauhan Bapak Ibu pelungguh sami. Mudah-mudahan setiap langkah tercatat sebagai amal ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mohon maaf apabila dalam tutur kata atau ada yang kurang dari kami. Sekali lagi, kami atas nama Badan Pengurus Kemakmuran Masjid mengucapkan permohonan yang maaf yang sebesar-besarnya. Marilah kita tutup dengan sama-sama melafazkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin, dan kita akan tutup dengan pembacaan sholawat. Kepada Al Ustaz Fauzan Aziz, mohon kesediaannya untuk memimpin pembacaan sholawat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah.